Ardo Giammi! Ecco Giammi alla riva la torretta! Sì! Ardo Giammi di giù! Sì! Quasi viva per mare! Guarda Giammi senza gambe! Senza piedi! Guarda Giammi senza mani! Guarda Giammi senza denti! Ecco il mare Giammi che è qui che ti aspetta! Ma vedi lì giù la nave carretta che arriva a prenderti! Corretta! Cominciamo qui questa bella giornata! Spero di sole! Un saluto a tuo padre! Ciao Giammi! A presto!